Kay giingnan man ko sa kaila ko nga tambol na gid ko, tambok nga tubol, ay daga exercise na gid ko lantawa gali grabe ka gahi-gahi sa lawas ko. Pero bahala nagahi isang lawas ko, basta kay maka-exercise lang ko, kay hindi gid lalim ingnan ka og tambol tambok nga tubol, bahala na makapasingot lang gid ko Pero pag magabi pag mag-uban mi sa akong bana, mahumok raman gud ang lawas ko. Lantawa bala, nagilis na ko. O gipatanaw ko ang akong kalubihan. Asta mang dakwa oy. Siguro maong dako akong kalubihan kay gapay babaw ko perme. Haha, pero ate kragid dili ang gid ta maninuod. Ayon nagadto na kami ni Saysay sang mall, nag-snack-snack gid kami aning juice. Dayon nakapalit mi aning pancake. Agay pag slice ko sang pancake, agay mura man plastic ko. Ran man kataas-taas pagbira ko, lantawa gali si lantawa mura gid ag plastic ko nga di masabtan nga murag tira-tira. Pero lami-lami gid siya Lang duhagid ni Saysay ang naglaag-laag dani sa mall. Ay gisapit man gid ko sa akong bana Basta saputon gid ko sa akong bana, magkaon gud ko banat. Bahala na ingnon ko yung tambol Wala ka mulabot. Kay gihaguan ko man ni akong pagkatambok nga. Unsa ni tambok nga tubol. Gid na, basta saputon gid ko, agay maglaag-laag na lang ko para malingaw ko sa akong ginabuhat para hindi ko magligsigig lantaw sang bana kong ginasapot ko, baka ko pa siya, charmos. Basta may sarili kang pera, makalaag-laag ka gid, baski wala kay kwarta nga gihatag sang bana mo. Dayon, para masatisfy gid ko sa akong sapot, agay nangutang na pud ko og oven para dogang gid kini nga investment ko sa akong pagbake-bake para makita pud sa akong bana nga ingani day ko sa puton mangutang. Hindi man gid siya magbayad ani, ako lang man magbayad ani sang giutang ko. Alam nyo na, pag sa puton gid ko, magpalit gid ko og gamit, og dili ba kaha, magpagwapa ko, o ano pang gabuhaton ko, basta sa puton gid ko mas maay sa puton perme. Nay bagong gamit. Ayon na nalamin ko sa dagway ko pag uli ko sa balay. Gilantaw ko baga, kung ako makapera na, magpaupira gid ko sa akong simod og ilong. Para kining simod ko, gusto ko magdako-dako, dayon kining ilong ko nga flat, gusto ko ipataas, dayon kining dako ko nga nawong, pasapsapan ko gid. Para nindot og magwapa gid kog maayo para hindi na kamo kaila sakon.